Agus dè cho tric 's a dh'fheumadh duine falbh gun èisteachd? Dà thriop sa bhliadhna. Dà thriop sa bhliadhna, aye. Ann an Nollaig? Ann an Nollaig, agus sa Samhradh. Agus dè bhiodh ann an Càisg? Ann an Càisg. Carghas. Bhiodh. Dè bhiodh ann? Carghas. Carghas, seadh, seadh. Agus bhiodh iad a' bruidhinn mu na Easter duties. Cha robh Gàidhlig aca air Easter duties, an robh? Cha robh. Yeah, cha chuala mi riamh ann an Gàidhlig e. Ach dh'fheumadh duine a dhol gun èisteachd, an e? Dh'fheumadh a dhol gun èisteachd. Agus comain a ghabhail. Agus dh'fheumadh duine comain a ghabhail aon trip sa bhliadhna? Air a' chairt a bh'? Dà thriop sa bhliadhna. Dà thriop sa bhliadhna. Right, right, right. A bheil sin agaibhse? Right. Agus dè an aois a bhiodh feadhainn nuair a ghabhadh iad comain an toiseach? Bha suas ri 8 bliadhna is mar sin. Yeah, car mar a tha e an-diugh. Yeah. Well, tha iad ga dhèanamh a-nis le feadhainn nas sine an-diugh. Na b' àbhaist, bha mise na b' òige nuair a rinn mise. Agus dè an aois a bhiodh iad nuair a rachadh iad fo làimh an easbaig? 6 bliadhna. So, a bheil sin agam ceart? Rachadh iad fo làimh an easbaig. Làimh an easbaig. Seadh, yeah. Dè an aois a bha thusa nuair a... Ach cha deach tu riamh fo làimh an easbaig. Hey, hey. Gheibh thu, ach gheibh thu seo. Dè bheireadh sibh ris a sin? Slap. Yeah, ach dè ann an Gàidhlig, dè bheireadh? Slap san aodann. Yeah. Dè dh'abradh sibh, dè chanadh sibh anns a' Ghàidhlig airson sin? Yeah, sgalc no sloic? Dè bheireadh tusa? Sgalc. Sgalc a bhiodh agad air sin? Yeah. Sgalc. Yeah, yeah, yeah. An e sin an aon fhacal son spanking cuideachd? An e? No. Nam biodh cnapach agad, nam biodh gille beag agus gun robh e a' dèanamh seo dha thòin. Dè chanadh iad ris a sin? Gabhail, gabhail. A' gabhail dha. Seadh. An cuala sibh riamh deiseachan? Leis an deiseachan, leis an wine. Yeah, deiseachan. Deiseachan. Leis an wine, yeah, deiseachan. Bhiodh tu ag ràdh sgalc ri Pàdraig, ach 's e deiseachan a bhiodh ann. Yeah, deiseachan. 'S iomadh fear dhiubh sin a fhuair mise nuair a bha mi beag. An sin dè a bha sin, leis an O'Donnell. Gu dearbh, gu dearbh fhèin, yeah. Tha mise a' creidsinn sin. Cha do rinn e cron riamh. Cha do rinn, cha do rinn gu dearbh, yeah. Chan eil feum agamsa a dhol gu therapy no rud sam bith mu dheidhinn sin. No. No, rinn e ceart, tha mi a' dèanamh a-mach, but bha sin modhail às a dhèidh sin. Yeah. Cha bhiodh toil agad a faighinn a-rithist. Cha bhiodh, cha bhiodh. Gum biodh rud agam ri thoirt air ais gu m' athair. Nam fiachainn e sin. Ach 's e mo mhàthair, 's e mo mhàthair a bhiodh toirt dheiseachan dhuinne. M' athair, cha robh ann ach gum biodh mo mhàthair a' maoidheadh oirnn nuair a thigeadh esan dhachaigh bhon obair. No, 'S e ar màthair. Yeah, an aon dòigh a bh' againne, yeah. Agus ann an teaghlach mo mhàthar, bhiodh an teagamh orrasan rom sheanmhair, chan e rom sheanair. Yeah.